alive. Isaac Clarke. I'm going to show you some images and I want you to tell me about them. It was just a short blip. But the things in my head. There's so much shit in my head. What did the symbols whisper? はい、皆さんこんばんは。それでは今回はデッドスペース2を遊んでいきたいと思います。1作目を多分ね 4,5 年前にやっております。YouTube の再生リストにもあるのでよかったら見てください。で、結構前のゲームなんですけども、まあ世界で最も恐ろしいゲームと言われるシリーズっていうか、そういうトップ10に入るぐらい怖いゲームでございます。見る方ね、覚悟して見ていただければと思います。で、今回もさっくり進めるためにノーマルで進めたいと思います。一応、プレイ済みです。で、一作目をね、かいつまんで話すと、恋人が乗った船、石村が、救難信号を出したと。で、技術者であるアイザックさんが助けに行くんですが、そこはもう、ネクロモーフと言われるモンスターっていうか、エイリアンに占拠されて、地獄の状態になっておりました。まあ、結果的に言うと、アイザックさんが強すぎて、最終的にはエイリアンを全部全滅させるお話が1のお話です。アイザック、are you there? Come in, Isaac! Oh, God. I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. No, no, I'll way back later. It's okay. How are you doing? Good.You're right, Isaac. The Ishimer is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her. Enjoy it while it lasts. You know they're going to decommission her next year. Isaac, thank you. For what? For just pushing me to do this. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it. I'll just remember, I'm giving you up for 6 months so you can do this. You know what? We must be getting out of range there, Isaac. Isaac?Isaac! You were drifting away for a moment there, Mr. Clark. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. About your dead girlfriend. What was her name? Nicole. I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you. Yes. Nicole Brennan.She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker class vessel. Ishimura. USG Ishimura, yes. Part of a mining operation on Aegis 7. I understand communications went down shortly after their arrival. You were part of the repair mission. A mission for which you volunteered, am I right? What did you find aboard that ship, Isaac? I found something.What did they find aboard the ship, Isaac? The marker. Did you have contact with this marker? It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see. It spoke to me. What did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Isaac! Isaac, can you hear me?Isaac, can you hear me? Dana, I found Isaac Clarke. Repeat, I have him. Great work, Franco. Be careful. He's been out a long time. Oh, yeah. Okay. Good, good. Steady, steady, steady. We gotta get you out of this straitjacket. Where am I? Alright, I know you're confused right now.I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen, you're in terrible, terrible danger.
さ最初からものすごいテンション高いですね。いきなり襲われます。でこのネクロモーフと言われるエイリアン、恐ろしいのは死体から生まれます。なので落ちてる死体なんかも非常に危険である。やばいですね。さあ起きたら父自体いつの間にか地獄絵図で周りはネクロモーフだらけです。おおやべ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 。で私は今高速具をつけているので、おお、手を使って戦うことができません。なのでとりあえず逃げるしかないですね。体力も今、黄色ゲージですね。おお来た来た、逃げろ逃げろ。この船で何があったんでしょうね。うわ痛え、なんてめえ死ね。まあ刺されたからといって別に、寄生するわけではないんですけど、死体から生まれてきます。なので落ちてる死体なんかも危険だというのがまた恐ろしいところですね。はい、チャプター1スタートしました。でこの背中のゲージ、これがあのカラータイマーみたいなのありますが、これが体力ゲージです。なので今瀕死です。さあこの船で何があったんでしょうか。胴体だけが落ちてますし、この絵もどうやら死体のようです。気を失ってる間に何かがあったみたいですね。とりあえずこの状態じゃまずいので早く高速位を取ってもらわないと。あっ兵隊さんだ、兵士さんだ、助けてコントかな、ショートコントかな。一応今みたいにね、クラークだ撃てって言ってきましたけど、やっぱりこの囚人と言いましょうか、監禁されてる身なのでどうやら、助けてはくれないみたいですね。さっきの人のオチですね、これ末路でございます。内臓を全部食い抜かれちゃってますね。硬いところちゃんと残してると。本施設の浄化をするそうです。もう全滅させたはずなんですが、どうやらどこかからもネクロモーフが漏れたみたいですね。石村から出ちゃってきちゃったよね。被験者の、ここはさっさと行っちゃいましょう。My eyes looking much better today, yes, don't you think? It hurts. It still hurts. Yes, I'll schedule you for another session tomorrow. どうやら私以外にもこういうふうに尋問を受けてる人がいるみたいですね。First thing tomorrow. Now let's talk about what you saw today. で、その石村であったことに関して、ここの施設の人たちは、聞き出そうとしてるとね。情報が欲しいみたいですね。まあ石村、発掘する作業船なのかな。で何を発掘したかっていうのは先ほどから出てきますマーカーと言われるものですね。まあ、それが何だったのかは、まあ、危険なものだったってことです。さあ生存者がいますが、メスでガラスをピキピキしますね。危ないやつ、危ないやつですね、やっぱり。こいつ尋問してたやつです。We can both get out of here. Just cut me out of the straitjacket. No one's getting out of here alive. Don't do it. There's no escaping from what I've done. Take it easy, buddy. Just take it easy. The rig is red.Red.
It's a health pack and a flashlight in that wall locker. 急に優しいですね。You should grab them. 回復パックとライトをくれるそうです。Take it. 優しいね。I won't be needing it anymore. じゃあヘルスパック、体力を回復しましょう。ちょっとだけ回復しましたね。で、次これフラッシュライトです。かっこいい武器に見えますが、残念ながらこれライトです。Isaac, we're all gonna burn for what we did to you. ああ。自ら命を絶ってしまいました。首繋がってるように、あ、でも血が出てるね。恐ろしいね。で、よく見ると下でもたくさんの死体があるみたいです。やっぱりこの施設はほぼ全滅してしまったようですね。うん、またもこの地獄に送り出されてしまいました。クラーク、アイザック・クラーク、それはあなた？誰だ？My name is Dana. I'm the one trying to rescue you. Why?What's going on? You're suffering from a unique form of dementia, Isaac. Something you contracted on age 7. How do you know that? How do you know all this about me? Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety. Why should I trust you? Because I'm not the one shooting at you. Fuck. Just follow the route I'm sending you. どうやら誰かが手助けしてくれるそうです。ということで、彼女の指示に従って進んでいこうと思うんですけども、これで目標ですね。何かが通ったね。眩しくて見えなかったけど、さっき電気が落ちたみたいで、部屋の中は真っ暗です。いつ何が出てきてもおかしくない。暗いですね。構えないといけないね。皆さん、心していきましょう。ネクロモーフは死体から生まれます。つまりは、ガンガン脅しに来ますね。よくね、私のホラー実況は、怖くさせないようにしてくれてるっていうね、言ってる方がいらっしゃるんですけど、全然そんなことないんでね。よく見てみていただければ全然そんなことないので、存分に怖がってください。こういうなんつうの、スペースホラーっていうんでしょうか。一作目がまあスペースホラーで、なんだろう、プレイというやつもやりましたけど、あれは、どちらかというと、ホラー要素はあんまり高くなかったので、それに比べたらこっちはかなり怖いゲームとなっております。敵の数もね、アクション性も高いんです。なんかいましたね。なんか足みたいなのが。この面白いところが、このアイザックさんというのはソルジャー、まあ、兵士ではなくただの技術屋のところが面白いところですよね。技術屋さんなんですよ。だから銃で戦うというよりも、もう工具で戦います。何が起こったの？何を助けてくれたの？もしタイマン見つけたら人が死ぬ、including me。 Not if you follow my route。I don't like this. You don't have to like it. Just hurry before you get locked in. さて、目的地が向こうなのですが、よく見るとガラスがあって先へ進めないと。下にありますね。怖いですね。ちょっと割れそうもないですね。なので、このテレキネティック手術装置を拝借しましょう。装着することによってテレキネスが使えるようになります。すごいですよね、こういう技術です。例えばこういったものをほら持ち上げてファイヤー放つことができます。さあ、ネクロモフ来ました。刺しておきましょうか。
イヤー外したか。ファイヤー行ったかな。一匹目串刺しにしました。あっちもなってますね。しどけ、よし、アイテム落としたな。まあね、復活するかもしれないのでしっかりとどめさせておきましょう。刺さってますね。一応フラッシュライトしかないのでこれを駆使して戦っていきましょう。何で今噛んだんだろう。何で今噛んだんでしょうね。行き回って、さあ体力も回復してと。さあ目的地が向こう側ですね。何体かいるね。まあ刺しときましょう。やべ、ステッキがない。当てて、よし、よいしょ、死体も投げちゃう。はい、やばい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 。武器が欲しいね。よし、ありますね、たくさんある。こいつを駆使して、はい、終わりましたね。敵から、アイテムとか、あとお金をゲットできたりするので微妙にこのなんつうの、成長要素もあるのでそこは楽しいところですね。アイテムは回収していきましょう。はい、この無慈悲に踏み潰すところがアイザックさんの強さの証と言いましょうかね。頼もしい感じしますよね。はぁ、ネクロモーフの死体がありますね。結局死体かどうかが分からんので踏んときます。実際死体かどうか分かんないですからね。生きてるかもしれないので問答無用で行ってきましょう。よし、奥でネクロモフが暴れて、そこで手術台にくくられているのか。ちょっと待って、お金ちょうだいね。ヘルスパック。わかったわかった、今助けるよ。ちょっと待ってね、ちょっとその前にアイテムね。アイテムねえな。よし、大丈夫か。あらら、手術されてるのこれ。わかったわかった、今助けてやるぞ。ちょっと待ってろよ。Calm down. I'll cut you out of there. Is that a tissue laser? A plasma cutter? あ、いいですね。プラズマカッター来ましたね。Fuck. What the fuck are you doing? Shit. Help! I'm trying. Help! I'm trying. あ、ごめん、間に合わなかったね。さあ、プラズマカッター来ました。前作でも登場したやつですね。縦切り横切りできます。まず足を押さえます。で頭を押さえます。こいつらバラバラにしないと死なないので、プラズマカッターでがっつりと手足をですね、切断していくのが正しい殺し方となります。そっか、これカッターね、縦切り横切りができるんですよ。これでうまくね足を潰していきましょう。うるさ、よし、このねぶっ飛ばす感じ、ぶっちぎる感じが最高にロックっていうか気持ちがいいんですよね。死体だ、嘘、
You have to dismember the creatures to stop them. I know. I've had a lot of practice. Just try to stay in one piece. Thanks. 愚問ですよね。何匹殺したか分かんないですかね、今までね。さてと、兵士の死体があるね。潰しておきましょうか。もうちょっとしたらセーブして、今回は終わりにしたいと思います。まだね、あのアーマーがないので、殴られると一発で瀕死になるので、ちょっと危険ですね。何かあったかな。何もないか。さあ、来ますね。まず足を落とす。続いて手です。で、頭、あ、もう終わってるな。難易度の問題か。リロン、足、腕、もう V 破壊をしていくと。まだでも体力低いですね。足と腕を落とした時点で死んでくれるので、敵によってはなんか全部落とさないと死ななかったりするんですけど、基本バラバラにして殺します。よし、でどっちだ。無駄に死体を潰しておいて、こっちはロックされてますね。クレジットももらって、弾ももらっておきましょう。敵へなし。リロン、たまにやっぱノーマルだと十分余裕があるので。殺し方のチュートリアルですね。倒すときは頭を狙うというよりも全てを吹っ飛ばさないとダメです。足をやっても手で引き這いずってきますしね。手はもちろん噛みついてきます。頭だけでもダメですね。あっちにアイテムあるな。あー、でも後でいっか。取っちゃうか。一応回収していきましょう。さあ、では目的はこっちでございます。まあ、初見でも分かりやすいよね。お、待ってくれ待ってくれ。いや今絶対間に合った。絶対間に合ったって。患者番号5番だって。Shit! よし、まだ来るか。まだいっぱい音するね。来た。いっぱいいる。ヒュー、あ、いた。一発もらっちまったぜ。逃げつつ、あー、はい、やったかな。Okay, you're right. I do need your help. Talk to me. Look, Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together.
Hydeman's your enemy, not me. All right, I found you a new route. Fine. So where the hell am I? How did another necromorph outbreak get started? You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak... Shit! Tideman's jamming my signal! どうやら通信もいかれてしまったみたいですね。どういうものが取れるかよく覚えてないんですけども、よし、じゃあ先進みましょう。基本的にこのデッドスペースは、英語しかないんですけども、日本語モッドをですね入れれば日本語化することができますと。ちょうどセーブがあるので、ここでセーブして今回はここまでにしたいと思います。それではまた、次回お会いしましょう。さようなら。